Үйэ аҥара анараа өттүгэр Маарыйалаах Баһылай дьиэлэрин үс да үс иэннээх кыра муннугуттан саҕаламмыт дьаныардаах үлэ күн бүгүн Саха сиригэр эрэ буолбакка аан дойдуну тилийэ көтөн дуораһыйар буолла. Саха омук төрүт тыаһын-ууһун, музыкатын дьолугар төрөөбүт Мария Васильевна уонна Василий Аксентьевич Мохначевскайдар кэрэ аргыстаах, айар куттаах, сырдык дууһалаах үтүө дьонунан биир үөлээннээхтэрэ билэллэр. Национальнай музыкальнай инструменнар кэм-кэрдии сабыдыалыттан умнуллан сүтэн хаалбакка, салгыы үүнэр көлүөнэҕэ кэлиилэригэр туох баар ис санааларын бүтүннүү уурбут дьон. Ол түмүгэр күн бүгүн Саха сиригэр суос-соҕотох Бэрдьигэстээххэ республикатааҕы саха төрүт музыкальнай инструменнарын оҥорор мастарыскыай үрдүк таһаарыылаахтык үлэлиир. Бастакы саҕалааһыннар төһө да аргыардаах тоҕуһунус сылларга түбэстэллэр, үтүө дьон Мохначевскайдар ымыы гыммыт баҕа санаалара сыыйа олоххо киирбитэ. Оччотооҕу улуус салалтата, культура управлениетын салайааччыта Тамара Кесарева уонна Национальнай үҥкүү театрын салайааччыта Александр Алексеев түмсүүлээх, сыралаах үлэлэрин түмүгэр 1995 сыллаахха 400-тэн тахса квадратнай метр иэннээх анал мастарыскыай тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Саха национальнай үҥкүүтүн театра 1992 сыллаахха тэриллибитэ. Бу театр иһинэн бастакы профессиональнай Саха национальнай инструменнар оркестра тэриллиитигэр тэриллиитинэн буолар. Бу мастерскай тэриллиитэ. Дьүөрэлиибин мин оннук. Тоҕо диэтэххэ, Баһылай уонна Мария Мохначевскайдар кинилэр миэхэ кэлэ сылдьаннар 1993 сыллаахха бу мастырыскыай тэрийиэххэ наада бу иһигэр кыстырдаах эбиккит сахалыы тыыннаах музыканы тыаһатарга бу инструменнары оҥорорго биһи көмөлөһүөхпүтүн сөп ол тэриллии туһунан докуменнарын оҥорон үөһээ салалтаҕа тириэрдэр киһи диэн Баһылай Евсентьевич бэйэтин санаатын эппитин мин өйдөөн хаалбыппын. Бу кэпсэтиини онтон мин өйдүүбүн. Бу 1993 сыллаахха дьэ культура министерствотын кытта кэпсэтэ олаана Наумов Иван Иванович культура министрин бастакы холбуйааччыны үлэлии олорор этэ. Онно биһи суругунан тахсыбыппыт, көрдөһөн бу оркестр тэриллибитин деген учуоттаан туран бу инструменнары наадалар диэн сахалыы национальнай уонна бу Баһылай Евсентьевич уонна Мария Васильевна кинилэр Бэрдьиэстээхтээҕи народнай театр иһинэн бу тэриллибит оркестрга инструменнары оҥорбут комплектара баар этэ. Ол комплектар бэлэм буолан, ол оннук курдук инструменнары оҥорон оркестры хааччыйыахха сөп диэн кэпсэтии барбыта. Ону Наумов Иван Иванович өйдөөн туран бу правительство таххан, оһаны Климент Кириллович Корякин правительство председатель холбуйааччытынан бу Саха Республикатын культуратын эйгэтин кини курируйдуур этэ, инньэ гынан ыҥыран кэпсэтэн уонна Бэрдьиэстээххэ таххаһыйдьан барытын көрөн культура управлениетын кытта кэпсэтиини ыытан сүбэлэһэн бараннар урааҕы бэлэмнээннэр таһаарбыттара бу 95 сыллаахха. Горнай улууһугар музыкальнай инструменнары оҥорор республикатааҕы мастерской арыллыытыгар улахан сүҥкэн кылааттарын уурбуттара бу биһиги наставниктарбыт, художниктар, маастардар, маһы ыллаппыт Василий Евсентьевич уонна Мария Васильевна Мохначевская буолаллар. Биһиги Василий Евсентьевичтыын элбэх тэрээһиннэргэ, семинардарга, мунньахтарга сылдьаммыт Василий Евсентьевич онно тыл этэн, музыкальный инструмеҥҥа оонньоон, бэйэтин үлэтин пропагандалаан ити вопроһу быһаарарга кини үлэлэстэ диэн этиэхпитин наада. Ол иһин фонд будущих поколений нөҥүө 1995 сыллаахха ити мастерской диэтэ тутуллубута. Онно биһиэхэ, конечно, улахан көмөнү оҥорбуттара культура министерствотын министрдэр Андрей Савич Борисов, Наумов Иван Иванович уонна биһиги баһылыктарбыт Дьяконов Иван Герасимович уонна Васильев Петр Иннокентьевич. Бу мастерскойга мастерской арылыытыгар биһи дьоннорбут конечно хуох этилэр уже биһиги кэбититтэн туораабыттар ол гына баран кинилэр ааттара үйэтитилиннэ, Мохначевскайдар ааттара ааттарынан мастерской буолла. Мастарыскыай хара төрүттэниэҕиттэн 12 сыл устата салайааччынан Марк Парфенов үлэлээбитэ. Тутатына Мария, Василий Мохначевскайдар сиэн бырааттарын Тихон Дьячковскайы инженерынан, Александр Сметанины старшай маастарынан аныыллар. Уонна нэһилиэк уһанар уолаттарын түмэн, уонтан тахса үлэһиттээх дьоҕус кэллэктиип киэҥ далааһыннаах үлэтин саҕалыыр. Биллэн туран, музыкальнай инструменнары оҥоруу эйгэтэ көннөрү уһанардааҕар чыҥха атын. Онон Москуба куораттан биллэр ааттаах-суоллаах маастары Владимир Алексеевы ыҥыран ый устата үөрэттэрэллэр. Дьиэ-уот быһаарыллыбытын кэннэ оборудованиены уонна сырьены поставкалыырга биһигини Марк Сидорович Парфеновы кытта биһиги Москваҕа уонна Костромаҕа ону кэпсэтэ, дуогабардаһа барбыппыт командировкаҕа. Дьэ, мастерской үлэлээн барбытыгар элбэх тэрээһиннэр буолбуттара, проблема да үөскүүр этэ, үөрүү да баар этэ. Бу маннык книгэлэри да таһаарарга биһи үлэлэспиппитинэн мин үлэлэспиппин, бэйэм лично үлэлэспиппиттэн олус астынабын уонна дуоһуйабын. Ол кэмтэн номнуо 27 сыл ааста. Бэрдьигэстээхтээҕи национальнай инструменнары оҥорор мастарыскыай үлэлэрэ республика, норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах улахан тэрээһиннэри доҕуһуоллууллар. 2004 сыллаахха Россия 100 бастыҥ табаара ааты ылбыта үлэ үтүө түмүктэрин көрдөрөр. Маны сэргэ тас дойдуга тиийэ араас хабааннаах быыстапкаларга, күрэхтэргэ Бэрдьигэстээх маастардарын үлэлэрэ үрдүк сыанабылы ылбыттара. Үҥкүү театрынан иһинэн үлэлиир идэтийбит национальнай оркестр хара тэриллиэҕиттэн инструменнара барыта манна чочуллан тахсаллар. Дьэ били хаһан эрэ Март Николаевич Жирков тэппитинэн бу саха инструменнэригэр оркестра баар буолуон, идэтийбит оркестр баар буолуохтаах диэн сыалтан киниэхэ эмиэ оҥоһуллар специально мастерской баар буолуохтаах диэн сыалһадааччы турбута оччолорго. Ол үлэтэ билигин дьэ үрдүкү чыпчаалга таххан үлэ баҕаны көрө сылдьаллар мастерскойдар. Бу Бэрдьигэстээх мастерскойун кырыымпата. Бу Тихон Тихонович инструменыгар оонньуубун. Ики сыл аата Григорян аатыгар атын аатыгар концерт оҥороммун бу инструменыгар бу, бу инструмеҥҥа сольно ансамбл оҥороммут уонна сольно оонньоон бу хаҥа билсэн уонна бу хайыннары турабыт. Инник курдук бу күпсүр дэнэр инструмент Би оркестрбыт тэриллиэҕиттэн оттон бу күпсүрдэргэ оонньуу сылдьабыт. Саха национальнай инструменнарын пропагандалыырбыт. Уонна бу дьаҕа диэн инструмент. Бу барыта Бирдиэстээх мастерскойугар оҥоһулла сылдьар инструменнар. Уонна мастерской кытта тэбис тэҥҥэ үлэлиһэ сылдьабыт биһи. То театр иһинэн үлэлии сылдьар мастерской. Онно ол иһин абыранныбыт олох туох баар үсүммүт кыратык ардьынаары гыннара хайаатаҕа барыта ремона бэрдиэстээххэ ыытабыт. Бу сыллар усталарыгар 5000 кэриҥэ отуттан тахса араас көрүҥ саха төрүт музыкальнай инструменнарын оҥорон таһаардылар. 2000 сыллар хаҕылыыларыгар бастаан маннык бутуохтаан оҥорор этибит. Бу тугунан төкүнүк маһынан, тиит маһынан, онтон арый кэлин хайааммыт уже маннык гынар буолбуппут. Холобура, бу туохта для торжественных обрядов ысыахап открытие закрытий улахан мероприятиеларга. Онто бу була билигин Уже арый технологиябыт уларыйан уже анна маннык гынар буоллубут арый более-менее. Ыйааһын быдан чэпчиир холобура. Маннык комплект. Маннык комплект хакастыыллар. Быйыл уже иккини хакастаатылар. Улуустар анаайын ыһыахтарыгар ин туттуохтара. Холобура маннык. Бу холобура икки дөлөккөй ол чардаат турар. Бу комплект. Бу араҥас күпсүө средний диэн ортото бу улахаттара. Онно бу үс киниэхэ комплект бу үс туох киирэр. Туох күпсүүр из трех барабанов диэн. Малый, малый, средний, большой комплект. Мастарыскыай 2017 сылтан Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрыгар холбоһон үлэлиир. Алта үлэһиттээх дьоҕус тэрилтэ биир да күн үлэтэ тохтообот. Маастардар үгүстэрэ сүрбэлии сыл эҥкилэ суох үлэлээбит бары баай уопуттаах, идэлэрин толору баһылаабыт дьон. Маны таһынан 5 сыллааҕыта норуот уус-уран оҥоһуктарын маастардара анал идэҕэ үөрэммиттэрэ. Уолаттар ити маастар уолаттар оттон маастар диэн оттон эмиэ бэйэлэрэ талааннаах дьоннор. Холобура кинилэр били эмиэ муза курдук биир үтүө күн кэлэннэр манна инструмент айан хоһотооччулар бэйэлэрэ эмиэ титинник эмиэ бааллар холобура. Норуот маастардара диэн бу тэрилтэ бу сүүрбэһиттэ сыл үлэлиэҕиттэн икки народнай маастардаахпыт. Ол курдук Дьоскуоскай Тихон Тихонович 2010 сыллаахха иҥэриллибитэ манна улахан ыһыах республиканскай ыһыах олоҥхо ыһыаҕар уонна былырыын бу Саҥа дьыл иннигэр декабрь ыйга Сметанин Александр Андреевич народный маастар буолта. Уонна ону ону тэҥэ манна хас үс уус-уран норуотун норуот уус-уран маастардара үлэлии сылдьаллар. Икки отличник культуры үлэлии сылдьар титимник. Кэлиҥҥи сылларга үҥкүү театрыгар холбоһуохтарыттан үлэлиир усулуобуйа лаппа тупсан, материальнай-техническэй база хаҥаан, үлэ-хамнас бэрээдэктэнэн, маастардар санаалара көнньүөр. Бу буоллаҕына үҥкүүһүттэргэ, оҕолорго, үҥкүүһүт оҕолорго аналлаах туох икки икки өттө түрүүлээх кыра күпсүүрдэр Мин бэйэм күпсүүрчүктэр диэн ааттыыбын. Кыра кынама үлэтэ элбэх баҕайы. Бу маннык хос-хос килиэйдээн икки маннык оҥоробут, икки иини. Уонна аны фанеранан корпустуубун. Онтон тириилэнэн, отделкаланан игинчэ олох үчүгэйдик үлэлээтэхпинэ түөрт игин күн үлэлиэхпин сөп. Материалы буоллаҕына биһи Билигин иһин бу биһи билигин үлэлиирбитигэр материал баар. Основном мин ол бу бу күпсүүрдэри оҥорорбор фанера, фанера туттабыт. Хатыҥ фанера. Уонна тугар отделкатыгар тут тириитэ, сүөһү тириитэ обработкаламмыт кожкомбинат киэнэ туттуллар уонна отделкатыгар арааһынай фурнитура ген билигин элбэх оннук атыыга. Аны буоллаҕына уопсайа бу үс-түөрт слой буолар. Те слойдар икки ардыларыгар кырата чаас аҥара туруоран өссө биир слойу эмиэ туохтаан иһэбин. Оччоҕуна арый түргэтиир. Уонна дьэ үс-түөрт слой буолтун кэннэ уже өр уже хассыҥҥытыгар хассыҥҥа лоҕулугура форматын тутан турар. Те бу ити ити көрбүкү курдук ити туа ии холугура бу буллаҕына хотугу дүҥүр киэнэ диэн барыта бүттээх холобура маннык курдук буолар. Бу түөрт хос хатыҥ фанера. Бу манна буоллаҕына туга ир бастакы ирдэбилэ диэн оттон главная фанерата мутуга маннык туга хуа ыраас фанера буолуон наада уонна сибиэһэй оҥоһук буолуон наада. Сордагын үчүгэй хотя бы бастакы иккис сорт фанера. Диэн ол да курдук форманнан холобура бу биһи арааһынай формалар бу тураллар. Биһиги кыра 25 сантиметртаахтан хаҕалаан баран сэттэ уоннаахха тиийэ оҥоробут. Урут тоҕус уоҥҥа тиийэ оҥорор этибит. Только наһаа улахан буолаллар этилэр. Ол же курдук тугунан бу эмиэ чардаат күпсүрдэр, иилэрэ оҥоһуллар. Уонна корпус эмиэ маннык фанераннан холобура. Күн бир бу же туох барыта. Биир технология. Размердэр эрэ уларыйаллар. Маастардар бэлиэтииллэринэн кэлиҥҥи сылларга уһуйаан, оскуола оҕолоругар анаан оҥотторуулара үксээбит. Онон Маарыйалаах Баһылай дириҥ толкуйдара сыыйа олоххо киирэн иһэрэ көстөр. Так мен в основном бу туохтарынан дьарыгырабын бу шумовой инструменнары оҥоробут. Бу буола дьаҕа диэн. Бу буоллаҕына үөрэххэ барда диэн бу буоллаҕына бу буоллаҕына сиксиир диэн тыаһатар тыас-уус таһаарар бу буолла бадьаайах диэн Аны манна ол размерынан бу улахан дьоҥҥо диэн оскуола оҕолоругар диэн онно бу детсад оҕолоругар диэн маннык кыралар оҥоробут детсад оскуола оҕолоро хайыыллар оҕолоругар хакаастыыллар элбээн аһаа кэнники бириэмэҕэ Үүнэр көлүөнэҕэ хайы тарҕанан эрэр тарҕанан эрэр Онто бу республикаттан барытыттан хакаастыыллар республика детсадтара музыкальнай школалар уонна кулууптарга гин эмиэ хакаастыыллар Тыаһын истэн көрөбүн. Уонна заказ киирдэҕинэ холобура мин улахан туохтарга бу мас бу дьаҕа диэн оҥоробун. Холобура улахан дьаҕаны холобура бу элбэх туорахтаах холобура маннык тыаһыыр маллар. Бу айаан диэн маны буола оборон тыаһаталлар. Тыаһатар көрүҥ. Хатаныгы да. Маннык обороҕун. Тобойдуо диэн маны үрэллэр. Бу маннык үрэн тыаһатаҕын. Бу маннык инструменнары оҥороргор бэйэн туора албастардааххын игин бу? Аа, баар. Ото дьэ оҥорбутум ыраатта сүүрбэттэ таха сыл буолла. Сырыы айаатыттан атына айабыт. Уонна хайдах заказ киирэринэн улахан ба улахан, кыра ба кыра, уһун ба уһун. Бу биир күпсүүр это неделя курдук буолар. Бастаан тыырдарабын, станокка тыырдарабын, муннуктуубун, клейдиибин. Уонна лаахтыыбын, духовкалыыбын, лаахтыыбын уонна маннык уже бэлэм. Хас араас размеры оҥороҕун? Түөрт. Түөрт араас. Хаамай улаханнык төһөнүй? Улаханна бу турар. Маннык буолар. Диаметрэ 35-тээх, үрдүгэ 90. Уонна бу улахана диэн. Тоҕуһун буолар үрдүгэ, онтон ортото 85, кырата 90. Сүрүннээн маастардар Василий Авксентьевич толкуйунан Тихон Тихонович уруһуйдаан хаалларбыт чертежтарынан үлэлииллэр. Билиҥҥитэ барыта кумааҕыга сылдьар эбит. Кэлэр өттүгэр бу баайы харайыыга, аныгы кэмсиэринэн цифровой форматка көһөрөр үлэни былаанныыллар. Бу тойук кырымпалар. Бу маны кыл диэн оҥорбуппут бу струната. Тыатан көрдөрүмэн кыратык. Бу манна холобурутун туох музыкальнай инструмены оҥорор дьон обычнай уустардааҕар уратылаахтар буолбаа дии. Музыкальный слух Музыкальный слух оттон иһин биир наада. Ото биһи музыкальный үөрэхпит суох кэм баран бу туох үөрэхтээхпит буолла уус өттүнэ уһанар үөрэхтээхпит. Онуттан үлэлээтэххэ таайа били опытыран Аа, опытыран иһэҕэ. Өтө үлэлээппит уон хас сыл буолла, 18 сыл буолла. Манна үлэлээбитим. Үксэ бу струннайга сылдьабыт. Уонна бу оркестрдар, музыканнар бээлэрэ этэллэр. Расстояниета оннук, маннык диэннэр. Бу крымпалары бу холобура кылгын диэн сүбэлээннэр кылгынан эрэбин. Инники туох этэй? Инники бу туох струна гынан этибит. Бу маннык струна. Скрипка киэнни. Бу билигин кылга көһөн эрэбин. Биһиги үҥкүүбүт театрын кытта бу коллектив киирсэн уже коллективы кытта биир коллектив буолан үлэлии-хамныы олороллоруттан киһи эрэ үөрэр. Онтон инструменнарын оҥоруулара сүрдээх талааннара аһыллан, туох да элбэх үлэни оҥороллор. Онон этэр буоллахха сылга 200-тэн тахса музыкальный инструменнары оҥороллор. Онон буоллаҕына биһиги үҥкүүбүт театра онтон билигин сайдан аны музыкальный инструменнарбыт оҥоһулланнар оркестрбыт туох да тигидэччи үлэлии Өссө историяны, этнографияны хаһаннар бу биһи саха түҥ былыргы инструменнарбытын сүгүргэтэннэр. бэйэлэрин туспа патент курдук оҥорон бу биһи инструмеммит диэн барытын паспортизациялаан кумааҕыга тиһиллэн оҥоһуллара буоллар биһи үөрэнэн ону ылынабыт даҕаны үлэлии олоробут уонна ылыныахпыт дии саныыбын потому что кинилэр бастакы инструменнэрэ барыта этэргэ дылы биһи оркестрбыт иһинэн барар бу сыл аайы саҥа спектакльлэр оҥоробут онно саҥа дорҕоон ньуччалыты звука идеал диэн ирдэбил үөскүүр миэхэ быһалаайаччы быһыытынан ол онно саҥа саҥа тыын саҥа краска музыкальный краска ол эбэтэ музыкальный инструменнэринэн нөҥүө хаҥа краскалар баар буоллахтарына тыаһа уларыйан композитор партитуратын хаҥалыы оҥорон оччоҕуна биһи хайдара сайдан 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 бара туруохпут дии саныыбын. Горнай улууһа төһө да сиртэн хостонор, оҥорон таһаарар баайа суоҕун иһин, тумус туттар үлэһит ытык дьонунан баай. Онтон Мария, Василий Мохначевскайдар чаҕылхай туоһу буолаллар. Маныаха быйыл дойдуга Россия норуоттарын култуурнай нэһилиэстибэлэрин сылынан биллэрилиннэ. Материальнайа суох нэһилиэстибэ бу остуоруйалар, сиэр-майгы, уус-уран айымньылар, норуот ырыалара уонна үҥкүүлэрэ. Онон бу ураты сылга Кыыл Уола аатын сүгэр Национальнай үҥкүү театра ураты суолталаах эбийиэк уонна Саха Республикатын Баайа-дуола диэн үрдүк суолталаах аатыллар саха норуотун култуурнай нэһилиэстибэтин дириҥ төрдүлэрин үүнэр көлүөнэҕэ тириэрдэ турары, ыччаты үйэлэри уҥуордаан кэлбит сыаннастарга, үгэстэргэ иитэргэ дьоһуннаах дьаһал буолуо.